अखण्डमण्डलाकारं व्याप्तं येन चराचरं तत्पदं दर्शितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमो नमः। गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देवो महेश्वराय श्रीगुरवे परं ब्रह्म तस्मै श्रीगुरवे नमो नमः। Prothom ang ani Gurudev Shanti Kalini Sri Charano koti koti pranam nibedan khai. Chini Tripura rajyoni Ma Tripura Sundarini Sri Charano khulumung yaphare. Chini Baba Goriani Sri Charano ani koti koti khulumung yaphare. Tini oro Baba Goriani je songchajak hodani yaktwi chini mela bosoro waisa Baba Goria jotono no phunugwi thango. Chwng sinina rwngya. Asol kok khai chwng sininani rwngya Baba Goria tam khlaima. Baba Goria Khumulwngno bwswlwng, bwswlwngno khumulwng, hakungno twi, twino hakung, hachalno sampa, sampano hachal. Khurumpuino bigra, bigrano khurumpui khlai mannai, bono no hwno mwtai, bono tini Baba Goria. Ang oro o Omorpuro ashram khaimani pore, Killa, Atharo Block, Killani Para Kwtal, Komlai, tini oro Kachima, Suchima, Baba Goriani prai onusthan no ang Baba Goriani je bini kripa, bini naikhlaimung bai ang oro sokphaio. Phai nukphaikha agini Kachima, Suchima kwrwikha. Lama khalaikha, chati chwngwikha, twi tubukha, Baba Goria phaima loge loge jotono sokphaikha. Omono bwswlwngno khumulwng, khumulwngno bwswlwng khlai mannai, bono no mwtai hwno. Tini oroni melano phai nukphaiya. Haridwar ebong Allahabad ni Tribeni Sangam o je Kumbh Mela wngmani, o Kumbh Mela no muitu wngkha ang tini. Tangwi hwnkhe Kumbh Mela bo ahai 5 mile, ahai 10 mile jaga kotorma, a jaga Kumbh Mela wngo. Tini bo oro phai nukphaikha, omtwino jaga kotorma naithotok tongthotok khlaiwi Haridwar hai Kumbh Mela hai jaga nukphaikha, khubui no hamjakha. Tini Baba Goria phaima loge loge joto jaga no ker kwthar kubui twi phaikha. Obono chini bongsoni porichoi, chini bongsoni itihas, chini bongsoni sanskriti, chini bongsoni cultural o jaga sokphaikha. Hwnkhe tabuk oro o chini Baba Goria Raja 431 bosor judino chwng palai phaio tamo bosor kwtal, orthat buiso, hari buiso sena. Protek 431 bosor porjonto Baba Goria wng tithi nokhotro o bosor kwtal hwnwi judino chwng manwi tongo hwnkhai, Pous mas hwnwi boroni bosor kwtal hwnwi tiring sokpai, abo ani bwkhao proshno phai. Bongsorokno nai nai di. Chini Baba Goria judino 431 bosor judino chwng buiso hari buiso sena hwnwi chwng judino khlai tongmani tongo hwnkhai, bahai khe Pous mas hwnwi bosor kwtal hwnwi chwng manijak. Abo ani dare, ani mote, bektigoto mote abo ang kunu dino, mane ang nije maninai nai abo. Abo chini dophani ya, abo khai agi Bangla juddo khaiwi, chini Tripurani Maharaja juddo joi khe phaiwi, o dino salsa chwng mane utsob mela palaikha, tongthotok khaiwi chwng juddo joi wngkha, chwng juddo joi lab khai phaikha hinwi o dinno chwng palaimani se chwng abono tring bosor kwtal hino. Chwng kintu bosor kwtal Pus mai siya. Tangwi hwnkhe chini rwchapmungno muitu khairodi borok. Pus pakala huk hoya khe walwngsa thwiya wngo. Soito judi no huk sokya khe walwngsa khamya wngo. Buisa judi no mai khe khe mai bahan khaiya wngo. Chini rwchapmungo se judi tongo hwnkhe bumwtwi khlaiwi Pus masoni chini bosor kwtal hwnwi chwng maninai. Abono ang ani bektigoto babe ang manijakya abo. Hwnkhe tai kaisa kok oro ang sana naio, chini bongso jatini porichoi. Chini bongso jatini porichoi no sanani swkang ang oro o je chini tinini Tripura rajyo Bed o tongmani kokno se sao ang. Chwng Dokho Sabornini putro no Indro Saborni, Indro Sabornini putro se Surjo Saborni, Surjo Sabornini putro se Raja Monu, Raja Monuni putro se Budh Raja, Budh Rajani putro se Chandra Dev. Chwng Chandra bongso, chwng Khotriyo. Chwng Sapta Rishi Munini bisingo kaisa bo munini bongso, chini gotro bo kaisa bo gotro se wngnani. Kintu chini bongsoni bisingo no kisu borok tongo je chwngno Sibo gotro hwnwi sao. Abo bhul. Itihas nai nai di. Chini itihas o tam hwnwi chwng Ved o nai nai di. Ved o tam hwnwi swi. Rik, Sam, Jodu, Othorbo. Chwng Sam Ved. Brahman, Khotriyo, Boisyo, Sudro. Chwng khai chwng Khotriyo. Hwnkhe chwng Khotriyo wngnai, chini Khotriyoni mwtai, chwng jotono hangdai dungdai sija siribai chwng twijaknai hwnkhe, chwng tamani chini mwtaini khibi chwng tamani chwng prachin je chini sristini adini mwtaino se chwng romnai. Chini mwtai nai di, nok kuri do, nok do, salai kuri do, salai do, ochai hangrai, lampra wathok hwnwi chini Khotriyoni mwtai okora chwng rio. Tini Baba Goria khana oro bo mwtai bachanani, oboni swkang hoda okora bo ba oroni kherphang lampra ma ri rwnai. Lampra rimani pore se chini ker kwthar kubui wngkha kaisa Baba Goria phai bacha phainai. Obo chini Ved, chini niyom, chini rules, itihas chini tongo, bo hai khe tong. Kuchuk watha phai raja chaphuru nwng bwswk torkha manai, bolong tok kuphur rotoi chaphuru nwng bwswk torkha manai, chwngno gan swi kwlangkha. Chini je lampra wathok, watwi wani khwlaijago, obo chini sriti kwlangkha. Adini simi, ophuruno Raimani Saimani buphano no prothom ochai swnamo. Bo ochai wngwino Raimani Saimani bupha bwsarokno garing tangmani wngwi Raima swmai tangwi sal khorchani horo garing tangjagwi si tini. Au, oboni hoite Ved nongkhorkha tamo? Khumpui barwrwk dongwi torwrwk naising gra di dongoi chini Raima bai Saima miliwi thangmani Gomoti srishti tabukbo chini Tripura ha sakatwi kochogwi tongo. Chini itihas, chini Rajmala jotono chini Tripura sakatwino kochogwi tongo. Chwng si sini na rwngya. Ha? Chini Tripura sakatwi kochogwi tongo. Chini Rajmala, chini itihas, chwng si sini na rwngya. Chwng Tripura ni Tripurasa borok, chwng Kokborok sanai. Chini mwtai tongo, chini Kokborok bai se chini mwtai. Chwng nai nai di, tai kaisa tamo, hangdai dungdai sicha siri, nini nwsa phonale nono, nokhla phari, nokhla sibwi, laisu kaham bai dali kaham bai chama rikha, nwngma rikha, nini nwsarokno swrwng swrwng phwrwng phwrwng hamwi chai toni di do, hwnwi chwng montro sao. Aro wansa kok thai tong ba montro thai tong aro joto chini Kokborok se. Chwng mwtai bwsa se. Chwng Khotriyo bongso, chwng mwtai bwsa se, chwng Baba Goriani bwsa, chwng mwtai ni twi se. Ebong oboni bagwi chini kok bai se mwtai achugo bachao. Nai nai je sotyo sotyo, tin sotyo, ma Bosomoti sakhi, Chandra Surjo sakhi. Chini ha, nwng sotyo sotyo jodi or achuk phaikha hwnkhe, ani life bolok mwthang ma wngnai. Chini pat kaima bo nai di. Chini kok bai. Nwng onyo kunu kok bai to tong. Tomare gola pata diya bala koira diche tumi khawan diche tumi bala koira diya. Ati montro to tong kwrwi. Karon chini kok bai le chini si montro. Chwng se mwtai bwsa. Orthat aboni bagwi no chini Ved no swrwng twi di. Chwng Saptarishi ni muni ni bisingo kaisa bo muni ni bongso hwnwi no chwng kaisa bo gotro wngo. Chwng Shiva gotro wngya. Shiva gotro wngnai sabo ba jara Sudra rok se Shiva gotro wngo. Bosukul tongnai borok se Shiva gotro wngo. Chwng Khotriya bwsa chwng Shiva gotro wngmaya. Ar tei kaisa kok oro bo tongo, chwng Dhanya Manikya Maharaj ni buma Durga mwtai Devi Durga no dorson mankha. Dorson manmani pore Devi Durga dosat bono dorson rikha. Bo kirijagwi mano sankha, "Nwng ano yak kongni se phunuk nukjakdi, ang nini yak kwbang kiri." Hai hwnwi Maharaja agi Bilatni bono tubuwi Durga murti tagwi riphaikha, yak kongni khe. Maharajni bumani amali simi. Hwnkhe bahai khe hinba chini borokni bisingo kisa bul tongo. Durga mwtai hwnkhe wansarokni mwtai. Aha, a bahai khe buji rinani. Chini mwtaino bui segwi se gwnang khai tongkha, puja khaiwi. Chwngle chini mwtaino buini mwtai se hingo. Dhanya Manikya, Uday Manikya Maharaj song je somo Udaipuro rajbari khai phuru Jagannath Mondir ni digi saka o nai nai di Durga Mondir tongo. Aphuru to chini Tripura rajyo wanjwi kwrwi kho. Chini Maharaja Durga Puja khai thango. Hwnkhe abswk saliya ang Udaipurni kokno Radha Kishore Manikya Bahadur Ujjayanta Prasad tini Tripura ni rajbari tisa phuru. Chini Tripura ni rajbari guriwi nai nai di Dokhin Duaro tongo. Durga Mondir, Lokhi Narayan Mondir, purbo tongo Uma Maheshwar Mondir, poschimo tongo Jagannath Mondir, uttoro tongo Buddha Mondir. Chini rajbari guri si Hindu dhormoni, Sonaton dhormoni kaisa chini jotono porichoi ri tongo. Hwnkhe kaji kaji no chini raja, chini bubagra Hindu Sonaton. Tar karone chini rajbari guri Hindu Sonatoni mondir, mot mosjid, joto mondir tongo. Chini abo chwng porichoi rina nangya. Matharbari chini mwtai, o koni Shiv mondir chini mwtai, nini Kosba Kalibari, Longtharai, Gumoti, nini Brahmakundo, joto si chini. Chwng chini no se buini hinwi khagwi chwng le chini chini liya mwtai. Chini mwtai no se buini mwtai hinwi chwng silai tongo. Abo khai ani mote wngya, Ved no naisikdi, ekdom itihas no naidi. Tai kaisa oro mani tamo, Baba Goria si chini guru. Abo kaisa mwnwi kothok kok. Baba Goria jotoni ni baba. Ma babu guru. Kari mano, dhon dolot, ortho sompot joto ri mano, kintu ma babu chwngno mukto rinai ya, mukto rinai guru. Tar karone no Treta jugo Bhogoban Sri Ram Biswamitra Muni ni thani guru song thango. Dwapar jug phaiwi Bhogoban Sri Krishna bini guru ni bumung Sandip Muni hwnwi borok guru khai thango. Kintu guru ni bed tongo. Guru mwtai puji khaino mwtai no guru ahaiya. Guru ni poda ponto bini bed tongo, bini pod tongo. Shastro tamni saba guru puja khaiya, debo puja khaiya hwnkhe pap se wngo hwnwi. Abo khe shastro ni kok sanani. Abo ang nini wngkoni kok ya. Hwnkhe jati dhormo chini, chini dhormo mwtai, chini lampra, joto kichu chini mwtai tongo, chini bongsoni aditi chini sob kichu tongo. Chwng buini no swrwngna nangya, chini no se bui ma swrwngnai. Thajing oro bo Goria mwsai thangnai rok. Chini Goria mwsai thangnai rokni chwrai chwrai phano wngthung nai nai di. Kanmani chini kan borok chwla rok duti kankha. Ha? Bwrwi rok rignai borok kanwi risa sorwi rang bwtang kanwi je mwsamani chini je cultural, chini je sanskriti, chini je kanmung chumung bwswk naithok. Ha? Buini ni tulona kwrwi Bharat borsho kunu jati se chini jati hai khe ri kannai kwrwi. Chini jati hai mukchak bo kwrwi. Delhi, Kolkata, Dhaka solo Bombay jekhane bo thangdi chini jati ni mukchak hwnwi kaisa alada porichoi tongo. Chwng sini mano. Ang Chennai o thangkha, Chennai thangwi hotel o naikha, chini o Goyangni yang rokni borok rok se aro chini Tiprasa rok. Hai, mukhang naibili chini Tiprasa mukhang, ang ringkha bono phaigra di hinwi. Bo phaiba, ang nono sinio, nwng Santikani Maharaja, hinwi bo chani sini tangrakha. Hwnkhe nwng boroni phaiba, ang Tripura ni se. Hwnkhe ani desh ni, ani borok, Kokborok sanai aro manjagwi ang ebo khatwtwi wng se mang sio. Karon chini bongso chini jatini mukjak aro tongo. Amtwi hinwi no ang borokno hamjago. Tangwi hinkhe chini jatini porichoi, chini dhormo, chini sanskriti. Chwng kahai khe mwtai rinai North East o ekmatro chini Tripura rajyo no nai nai di. Wa bai mwtai rinani. Nagi chini raja agi bwswk buddhi gwnang. Kagojo swi kwlang khai mitingwi thangano. Pathoro khudai khe kwlango twi torwi pathor gelai thangano. Kintu chini raja le chwngno kereng kathoma bai se chini itihas swi kwlango. Chini raimai sormai system mani kereng kathoma naila. Baba Goria achaimani kereng kathoma naila. Ha? Chini Lambra Wathop achaimani, kuchuk Wathiphang raja chamani, chini itihas kothomano naila, joto chini itihas manjago, chwng chi sanani rwngya. Tai kaisa naidi chwng, chwng Tripurani Tripurasa borok, chwng Kokborok sanai. Ha? Uyang kisa thang borok thango, sabo siniya borok thango mangma thang. Orthat no chwng borok. Hwnkhe borok tamo bai thang, bo bai thango borok. Chwng Kokborok sanai, bo bai no thango. Chini pura deheno bichar khai nai di, joto bo bai thango. Naila ang tini sai khwna rini. Norok nijini dehe twi tong, ang tini bichar khai sanai. Bokhorong simi phaidi, joto bo bai thango chwng Kokborok sanai Tiprasa borok. Bokhorok, bwkhwnai, bomotom, bukhunju, bukung, bwswkwi, bokotok, ha, bwsalai, bua, joto bo bai thango naidi. Bahan, bukur, bwthwi, bekereng, bikhi, joto bo bai thango. Ha, chwng Kokborok sanai, chwng Tiprasa borok, chwng bo bai tangjak. Hwnkhe o borok thwikhe tamo bai khainai? Buphang bol bai. O bol buphang bo joto bo bai thango naidi. Buphang, bukur, bokhiri, bedek, bwlai, bubar, bwchwlwi, bwthai, joto bo bai thango. Chwng bichar se khainai ya, orthat chwng Tripura tongo, Tripurani itihas rajmala chwng kha majago. Tripura ha saka tei chini Baba Longtorai, Mama Gumuti, Raima Soima, jotto chini Tripura itihas chwngno naharwi chirigwi mwnwi tongo. Hai re, ano siniya kwchak, ang tongo nongni bagwi. Chwng bo jaga kwmai tong nai de. Chini kanmung chumungno chwng kwma rwui, chini sanskriti itihasno chwng se kwma rwui, chwng kuno dino mukto wngya. Chini bai se chwng mukto wngnai. Tini Baba Goria 431 bosor chini bongsoni bagwi, jatini bagwi je chwngno hamari ri tongmani. Obono chwng donyo, naiding kasingma susingma agi bolong. Tini Baba Goria phaima loge loge chati swngwi Haridwar hai, Kumbh Mela hai khe sirikha. Tini Khumulwngo busulwng khai sirikha bo. Bono no hwno mwtai. Ang bisi saliya, ang si ukologo teibo kok kwbangma sanai tongo, sana tongo chwng kwbangma, teibo kok kwcharjaknai tongo, ulo teibo se sogwi mankhai sanai. Aswk sawino ang chini hodani kormi, orobo jeta mela committee, je ang hodani Goriani je puja committee tongnai, joto committee rokno, je ang Baba Goriani je kormi tongnai, jotono Nani Santikali ashram thike ang hambai janago. Aswk saino ani kokor paikhe somapto, Om Shanti. Joy.